who is always losing their belongings? 3, 2, 1, go. อ๋อไม่ใครทำของหายบ่อยสุดอะ Hi everyone, welcome to LoveCast, the BL podcast. I'm your host Heather. With me is our other host Kayla, and we have a first here for LoveCast. We're so excited to be welcoming the T-pop group Formix. Yay! This is Formix สวัสดีครับ Formix ครับ This is Formix. Hello guys, I'm Ninja from Formix. Hi, I'm Mecca Formix. Hi, I'm Foxong Formix. Hi, I'm George Formix. Yeah. Thank you so much for joining us today, guys. We're very excited. You're actually our first T-pop group on the show, and so honestly, you're the best group for us to start with. Oh. We love you so much. Thank you so much. No, thank you. So we often like to start our shows with a little bit of a game. We call it an icebreaker, just to kind of get to know you guys, do something fun before we jump into all of those questions. If you guys want to kind of break the ice with us a little bit. Yeah. I love to. So for the game, I'm going to ask you a series of questions, and on the count of 3, all I need you to do is point to the person who you think the question fits the best. So for example, when I ask who is always losing their belongings, then I count down from 3. You need to all point to the person who you think always loses their belongings. Okay, so let's do a practice question. So let's use the belongings question as a practice. Who is always losing their belongings? 3, 2, 1, go. อ๋อ ไม่ใครทำของหายบ่อยสุดอะ นั่นน่ะที่บ่นของหาย พี่นินน่าจะบ่นเยอะสุด Yeah. ก็บ่นโทรศัพท์นะ Ninja's always losing their belongings. เดี๋ยวก็ถามหาโทรศัพท์เดี๋ยวก็ถามหาแว่น Yeah, when ใช่ไหม ใช่ like asking other people, it's like, where's my phone? Where's my glasses? yes Always. Phone is here. Always. โอเค always. โอเคโอเค Do you lose your glasses like on the top of your head? Do you put your sunnies up and you lose them when they're on the top of your head? เคยแบบใส่แว่นแล้วแบบใส่แว่นบนหัวแล้วลืมอะไรอย่างงี้ไหมฮะ หรือว่าอยู่บนหัว เคยเอาโทรศัพท์ แบบตั้งถ่ายอะไรสักอย่างแล้วก็หาไม่เจอแต่ตัวเองกำลังถ่ายอยู่ he said that he once he used his phone to do a recording of some sort, and then he was like, where's my phone? I do that all the time. All right. So now that we know how to play this game, are you ready for the actual questions? พร้อมแล้วค่ะ I'm ready. Okay. So who is always last to arrive to set or events? So 3, ว้าว 2, 1, go. Are you even choosing yourself, Mecca? ทำไม Okay. All right. Do you want to explain เพราะ yourself? บ้านไกลครับบ้านไกล He said that Yes. his home was far away. หมายความว่ามีสปา That's yes kind of แล้ว ไม่ ก็ ใช่ข้ออ้างค่ะ แล้วก็ผมชอบปวดอึบ่อยครับ บ้า ไม่ตอนเราขับแบบว่าตื่นเช้ามาใช่ไหมสมมติเราตื่นสายอะไรเงี้ยแล้วตอนผมเป็นคนที่ตอนตื่นมาแล้วมันต้องเอือ เข้าห้องน้ำ มันต้องเข้าห้องน้ำแล้วตอนเนี้ย เข้าห้องน้ำนาน เหมือนวันเนี้ยผมขับรถมาแล้วมันก็ปวดกลางทางผมก็แวะกลางทาง Okay, so and there's a little bit from Ninja which she said that that's no excuses, which to make Mecca defend himself that well he's also live far away and he also needs to use bathroom often with like early morning, like he's those type of Yeah. person. Yeah. If it's part of your routine, you've got to keep it up. That's why he late. 100%. All right. Next question.
Who refuses to share their snacks? So 3, 2, 1, go. Oh. Okay, splits. Oh no, Ninja. Okay. I think we have shared a lot of snacks. yes Yeah. Okay. But when So but when but when ninjas have his own snacks, always Folk Song gonna take it. You know, like not us. okay. yeah Oh, okay. Away. Yeah. They just go missing, and you know folk songs taken them. ทำไม Folk Song you want to say something เพราะว่าถ้าโฟกซองขอพี่นินจะไม่ให้ครับ Okay, he said that if he asks for it, he won't get it. ไม่เพราะว่า Just take it. นินจะบอกว่าเวลาแบบสมมติซื้ออะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมคะสมมติก็ซื้ออะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมคะนินจะแบบว่าเขาเรียกอะไรประมวลไว้แล้วว่าฉันจะกินเท่านี้มันเท่านี้คือเพียงพอต่อความต้องการฉันแล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้เลี้ยงหรืออยากอะไรจะบอกเดี๋ยวจะซื้อมาเผื่อหรือจะซื้อมาเผื่อเองแต่ว่าถ้าอันไหนที่ประมวลไว้แล้วอ่ะอย่ามายุ่งเพราะว่ามันเท่านี้ ฉั แล้ น ว จะกินเท่านี้ Okay, so Ninja said that he already planned ahead that he's going to eat this much, so that's why he buy only this much. But like if you want her to buy your snacks, then you can tell them. But like, yeah, don't mess with her. You with only his plan. Yeah. Yeah, you only plan for what you're going to eat. You're not planning to buy snacks for everyone. Yeah แต่ผมมีความลับนะ yeah you have secret โอเคพูดดิ เพราะความลับก็คือพี่นินจะชอบกินแล้วก็วางไว้ใช่ไหมตอนที่พี่นินไม่อยู่อ่ะผมนี่แหละเป็นคนกิน เห็นไหมล่ะ Okay. So Mega share a little secret. So Ninja always, the one who finish Ninja snack is always Mega because Ninjas always leave the snacks around and Mega has to be the one who finish it. พวกซอง Okay. พวก Yeah. ซองไม่รู้เรื่องไง It's folk song and Mecca. พวกซองไม่รู้เรื่องพวกซองชอบกินต่อหน้าไงมันต้องกินรับหลังเขาไม่รู้จบโต I see Okay, folks don't like to eat behind the bags. Okay, let's go on to next question. Yeah. Yes. All right. So, who gives the best compliments? 3, 2, 1, go. Oh, it's George. Okay, น้องจอร์จนะคะ Yeah. What are some of the compliments that George gives? ยกตัวอย่างคำแนะนำที่คำแบบคำชมที่จอร์จจะให้สิคะ ที่จอชมเหรอจอชอบแบบชมตลอดเลยครับแบบเฮ้ยเพื่อนวันนี้โชว์เต้นดีนะเนี่ยวันนี้แบบร้องดีนะเนี่ยอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น He's always like the type to give compliment all the time, like, "Oh, today you did great. That was a good performance and such." yeah we need that power Nice and encouraging. we need that energy แต่หนูขับเคลื่อนพลังด้วยการด่า Okay, Ninja said that she drive the group by giving them scolding. So, good cop, bad Two cop. opposites. Good cop, bad cop. เป็นการเล่นตำรวจดีตำรวจเลว Who has the best fashion sense? 3, 2, 1, go. Ninja, yep. Oh, and Mecca? Everyone? Nah, Ninja. คือเป็นเอกฉันท์นะคะ I feel like that's a given though. Like, you're iconic, Ninja, Yeah, and yeah. like Fashion 100%. iconic. That's kind of a given. thank you so much 100% fashion icon. I want more cloth เหรอ yes more clothes more shoes more bag I want more I feel that. Definitely. All right. Next question. Who makes the most mistakes on stage? 3, 2, 1, go. folk song Just folk song. Only folk song. I think we do a lot of mistakes
on the stage, but it's just like a little bit mistake, not much. Okay. Like you, if, Like if just you, tiny if, little like if you code. don't know, you won't know. Yeah, if you don't know, you will not know. จริงๆถ้าแบบว่าไม่ค่อยสังเกตอะถ้าดูเฉยๆอะพวกเราจะชอบคิดว่าแม็กกาเต้นผิดบ่อยเพราะว่าเป็นคนถ้าผิดคือหน้าจะโลกออกมาเลยจะยิ้มหรือจะหัวเราะออกมาเลยแต่ว่าถ้ามองที่ดีเทลจริงๆอะโฟกซองผิดบ่อยแต่ว่าเนียนจะแบบไม่พูดจนกว่าจะมีคนไปทักท้วงถึงจะแบบว่าพูดออกมา Okay, so they're saying like at first glance, Mecca would be the one who seems like he has a lot of mistakes because like his face would go when he had mistakes. But like if you actually go into detail, folk song is actually the one with the most mistakes, but he just go with it and play it smooth until someone calls him out. Yeah, no one's going to know. If you don't show it on your face, no one's going to know. จริงค่ะถ้าไม่ลุกลักก็ไม่รู้ค่ะ The show must go on. Yeah. All right. Who has to do the most takes when recording a song? อุ้ย One take your 3, 2, ยากจัง 1, go. Oh, everyone. มันแล้วแต่เพลงค่ะว่าแบบว่า Yeah. บางเพลงท่อนนี้ก็ยากบางเพลงท่อนนี้ก็ยากอะไรเงี้ยมันดีเทลมันไม่เหมือนกันในแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ไม่ได้นับไว้ด้วยแหละใช่ไหม ใช่ค่ะ Like so they're saying like it depends on the song, like some song there are some hard parts on someone and like the other song has hard parts on the other person, like they didn't count. Yeah, that makes sense. All right. Who sleeps the most? 3, 2, 1, go. folk song. No contest, folk song. all the time Where's the strangest place you've found folk song asleep? ที่แปลกที่สุดที่เจอโฟกซองงีบหลับค่ะ หลังลิมโบค่ะ คือเวลาเราถ่ายแบบมันจะมีฉากที่เป็นกระดาษอะครับแล้วเขาจะเรียกว่าลิมโบใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นถ่ายแบบอยู่แล้วก็แบบหาโฟกซองไม่เจอแต่โฟกซองอะไปหลับหลังลิมโบในวันที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ Okay, so like they found one of the weirdest place was when there was have a photo shoot and then like they have a paper screen called Limbo and folk song was found lying sleep behind the paper. มียิ่งกว่านั้นอีกค่ะโฟกซองหลั Like บ no one's gonna find you there. หลับที่ร้านหมูกระทะแล้วก็ร้านชาบูด้วยในขณะที่คนกินกันแล้วโฟกซองรู้สึกว่าฉันอิ่มตัวแล้วก็คือหลับบนเก้าอี้ตรงนั้นไปเลยนี่เรื่องจริงหมูกระทะก็หลับค่ะ Okay, so this is a bit more surprising. He slept on when they were having a barbecue. Like he finished his food and then he was gone. Just eat and run. Gotta have Yeah, your nap right right then and after. Oh So funny. no, I get that. Your belly's full of food and it's time for a nap. That's my Sunday afternoon. Okay. Second last question. Who takes care of the group members the best? All right. 3, 2, 1, go. อุ้ยยากอ่ะ Really hard because we haven't take care. มันหลายคนละแบบอะค่ะ You don't take care of each other. But it depends on like Everyone for themselves. คือแล้วแต่สถานการณ์นะครับ อ๋อ แปลว่าถ้าเป็นไปต่างประเทศจอยก็จะช่วยได้เยอะสุด อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องแบบปากเก็บของหน่อยก็จะเป็นพวกซอง อ๋อ แล้วพี่จาก็จะเป็นเรื่องออกเงินให้ก่อน อ๋อมีรายการก็จะเป็นเรื่องรถครับ Okay, so like they say that it depends on the things that they take care of. Like, for example, like when they were abroad, George would be the one who take care of them the most, or maybe Ninja would be the one who can pay in advance first, and Mega would like take care of the cars and such. Yeah. I see. You've all got your
individual jobs to take care of each other. Yeah. So, last question in this game. Who takes care of Unix the best? 3, 2, แฟนคลับ 1, Next. go. ใครอ่ะทำไมอ่ะ I think Mecca is Becca and Folk Song? yeah. When he do like last he do the live on TikTok, he's just like train Unix to like be exercise with him. Oh. I think folk song เพราะว่าเวลาแฟนคลับให้ folk song ทำอะไรพวกเราก็จะทำตามหมด แล้วก็เหมือนเป็นเด็กน้อยให้แฟนคลับแบบว่าพวกเราทำนี่นะพวกเรานี่นะก็จะแบบจะทำตามแฟนคลับอะไรทุกอย่างเลยครับ Okay, so Ninja said that she think it's folk song because he would do everything for a fan club if when they're doing live, like whatever they asked, he would do it like a baby. Like a bait, okay. No, those are two really good ways to take care of Unix. Yeah. All right. Well, thank you for playing our icebreaker game. I think we've kind of gotten to know each other a little bit better now. ค่ะขอบคุณที่เล่นเกมนะคะ All right. So we'll jump right into our next set of questions. I want to actually start right at the beginning. Tell me about the beginning of Formix. ก็คือเริ่มจากมีผมพินิจาแล้วก็โฟกซองครับอยู่ทีมเต้นกันมาก่อนแล้วก็มีค่ายทักมาเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นศิลปินเนี่ยก็เลยถามพี่ดินกับโฟกซองว่าอยากเป็นหรือเปล่าก็เลยไปออดิชั่นดูแล้วก็ได้เป็นศิลปินครับแล้วจอห์นก็เป็นพี่ดินหาสมาชิกมาเติมคนสุดท้ายครับใช่เริ่มต้นเลยเร็วๆ Okay, เดี๋ยวขอแปลก่อนนะคะ Okay, it began with Ninja, Mecha, and Folk Song. They were in like the same like dance group, and they were contacted by agency, like asking them would they want to form a group and be idol, and like okay, he adds each other, and they all said yeah, sure, and then George became the last member to fill in the blank, and here we are. Yeah. You guys have come such a long way from debut. I remember seeing you guys debut and watching your growth, and it's been so cool to watch it. Thank you. ฝากพี่แปลตอนเขาแบบพูดกลับมาให้หน่อยนะคะแบบว่าบางคำอะไร อ๋อได้ครับอ๋อก็คือเขาติดตามมาตั้งแต่เริ่มจริงๆก็คือเห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆแล้วคือแบบตื่นเต้นน้ำตารืนมากค่ะ Thank you It's all good. I just wanted to know what actually made each of you want to be performers before Formix. What made you all want to start performing? ใช่วันนี้ครับ ทีละคนเหรอครับ Each other ได้ทีละคนก็ได้ครับ okay for me it's like I watch a lot of performer that's perform for us when I'm gonna like be normal person. They give a lot of love and like a fun. It's really fun when you like look at a performer. So I want to be the performer to share the love, share like the fun thing to the audience. Just for me. Yeah. คนต่อไป โอเคค่ะคนต่อไปค่ะ ก็ปกติแล้วที่ประเทศไทยเราเมื่อก่อนนะครับไม่ค่อยมีศิลปินที่แบบ performance เท่าไหร่ใช่จะเป็นศิลปินที่ร้องปกติมากกว่าแล้วทีเนี้ยผมก็ชอบทั้งเต้นแล้วก็ชอบทั้งร้องก็เลยอยากจะเป็นศิลปิน performance ที่ประเทศไทยครับ Yeah, okay, so Mecca's answer was that there weren't a lot of like performing idols back in the days in Thailand. So he was also good in singing and dancing, so he wanted to like do both, essentially. ค่ะต่อไปค่ะ ครับคือโฟกเต้น cover dance มาอยู่แล้วใช่ไหมแล้วทีนี้รู้สึกว่าเต้นเฉยๆมันไม่ได้อะไรแล้วครับก็เลยอยากร้องเพลงด้วยอยากเป็นศิลปินด้วยความที่ตัวเองร้องเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเดินหน้าต่อในหนทางศิลปินอะไรเงี้ยครับใช่ Okay, for folk song, what made him do it? Like he was already in like a cover dance group,
but he also want to like pursue more singing in his career, so that's why he took it, the opportunity. ค่ะนินจาค่ะ ก็จริงๆนินตั้งแต่แบบเกิดแล้วก็โตมานินแบบว่ามีความฝันเดียวเลยอะค่ะคือนินอยากเป็นแบบศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่เด็กก็เลยพยายามเดินตามหาความฝันมาตลอดแล้วสุดท้ายก็เลยได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยความที่ใจเรารักแล้วก็พุ่งมาตลอดมันก็เลยพาเรามาอยู่ตรงนี้ได้อะไรอย่างเลยครับ Okay, for Ninja, like the only single dream that she had was to be an idol, and that was the drive that drive her to this point. It sounds like you all have slightly different reasons for wanting to be a performer, but all kind of the same at the same time, that this is just something that you're passionate about. ใช่ก็คือแต่ละคนเหมือนมีแบบว่าเหตุผลที่เหมือนจะฟังดูเหมือนจะต่างกันเนาะแต่ว่าจริงๆพอคิดดูมันก็เหมือนกันคือสิ่งที่ทำให้เรามารวมกันที่จุดนี้ได้ใช่ไหมคะ Yeah, that's why we are here. Yeah, that's amazing. Who are your personal music influences? มีครับมี เอาของวงหรือว่าของบุคคลเนี่ยครับ ของคนเลยก็ได้ ของแต่ละคนแล้วกัน ของผมของคนนะครับ ผมก็แล้วแต่เวลา โอเค แต่ถ้าตอนนี้ชอบ The Weeknd เลยครับ Okay. Okay, so Mecca personally, like for now, it was Wicked. Me, folk song like Justin Bieber. Yeah. For him. I see that. I see that. เห็นค่ะมองเห็น ไม่จริงๆไม่ได้มีแบบว่าไอดอลตายตัวอะไรเงี้ยครับก็แบบว่าถ้าเป็นนินก็พยายามหยิบแบบว่าจุดเด่นของคนนี้ที่เราชอบความสามารถของคนนี้เราชอบอะไรเงี้ยมาแบบมองให้เป็นแบบอินสปิเรชันแล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้เป็นตัวเองเงี้ยแล้วก็แต่จริงๆก็แล้วแต่ช่วงเลยบางวันก็ชอบคนนี้บางวันก็ชอบคนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยมีตายตัวเท่าไหร่ครับ Okay, for Ninja, there's no one single artist that was an influence. Like he would pick and choose. Like okay, that like each aspect of the artist that she adored and like make it her own. For me, same as Ninja. Okay. For my answer, same as Ninja. Yeah. You're influenced by so many different people and so many different genres. Yeah. So I've noticed that the Thai language uses gender in a very different way than English. Is gender something you like to play in your lyrics? Like play with in your lyrics, sorry? no จริงๆในเพลงโฟมิกอะไรเงี้ยเราไม่เคยระบุเพศเลยลงไปในเนื้อเพลงเลยอะไรเงี้ยครับเราพยายามให้ทุกคนสามารถอินเข้าไปกับเนื้อเพลงได้หรือก็รู้สึกร่วมไปกับเพลงของเราได้เราจะไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่เราจะบอกเป็นอารมณ์โดยรวมสามารถให้ทุกเพศทุกวัยสามารถตีความแล้วก็มีความรู้สึกของตัวเองกับเพลงของเราได้เลยครับ Okay, so they said that no, like gender was not really like the important stuff. Like they're aiming for more of a genderless like lyrics that everyone can like relate to and like be involved in their lyrics. Yeah, no, I love that. That's such a cool สุดท้าย message, actually. นินว่าเมสเสจแต่ละเพลงที่จะสื่อไปหรือตัวเพลงอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็เป็นในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็อารมณ์มากกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องเพศมันก็เลยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาอยู่ในเนื้อเพลงหรือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ Okay, so like okay, they said that like the messages of each song are more about the emotions and feelings, and those aren't really like those aren't really connected to any specific gender, so that's why like it became this way. You see Luna? See your cat. Yeah. Don't kiss yourself yet. Yeah. Her name's Luna. น้องชื่อลูน่านะคะ Hi, Lina. Yeah. She'll hang with us for a little bit. Yeah, no, that's something that's so cool about your message and your music is that you've got such a strong message and you stick to that
strongly. Like it's really cool to see, and I know that it's something that even as an international fan, it resonates with me, and it resonates, I know, with a lot of the rest of the LGBTQIA community internationally, as well as I'm sure locally. ใช่เพราะว่ามันเจ๋งมากนะเพราะว่าเนื้อเพลงของเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้โฟกัสกับที่เพศใช่ไหมมันมีอารมณ์ในซึ่งเขาก็เลยเชื่อว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้แบบเพลงของเรามันทัชใจไปแบบว่าทั้งไม่ว่าจะเป็นแฟนทั้งในประเทศหรือต่างประเทศแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบเพศใดก็แบบว่าสามารถที่จะแบบมารีเลทกับเพลงเราได้อะไรเงี้ย yeah So as one of the only LGBTQIA T-pop groups actively promoting, I'm sure you've come up against some difficulties in your career so far. What have been some of the obstacles you've come up against, and how have you worked through them? จริงๆก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าที่ปล่อยออกมาถ้ากระแสสังคมหรือสิ่งที่คนพูดอะไรเงี้ยก็แบบแทบจะไม่เป็นปัญหากับเราเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆถ้าอุปสรรคจริงๆหรือสิ่งที่ต้องโฟกัสจริงๆคือมันเริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะปล่อยผลงานออกมามากกว่าเนี่ยว่าเราต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้วก็ต้องเข้าใจตัวเองแล้วก็รักตัวเองแล้วก็รู้ว่าเราจะมา represent อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คืออันนั้นมากกว่าที่จะต้องเตรียมตัวมาก่อนที่จะปล่อยออกมาแล้วแต่พอปล่อยออกมาแล้วเราแทบจะไม่สนใจหรือโฟกัสแบบสิ่งที่มันไม่ดีเลยแต่เราแค่ต้องรู้ว่าเราต้องเลือกรับสิ่งไหนที่มันเข้ามาในตัวเราที่เขาคอมเมนต์มาแล้วมันสามารถปรับใช้ให้เราดีขึ้นแต่ว่าถ้าคอมเมนต์เรื่องเพศหรือเรื่องอารมณ์ส่วนตัวอะไรก็คือไม่เป็นอุปสรรคกับเราเลยครับ Okay, so they were saying that there was not really like any difficulties or obstacle at all. Like the most obstacle for them like was during like their training, was during before debut. Like they have to like learn to accept and and to take pride in what they are and what they're representing. And once those work are done, like after debut, like it was kind of a smooth sailing. Like they don't even let negative comments get to them. Like it's they just breeze through it. It's really nice. Yeah, that's so Love that. good. I love that. I love that you've just been able to continue to grow your career how you guys want to grow your career, and just accept who you are and be so proud of who you are and enjoy what you're doing. Do you think that there's space in the industry for more groups like yourself? มีแน่นอนครับ ใช่ครับมีแน่นอนแบบว่าอย่างที่บอกไปว่านินว่าในทุกวันนี้การยิ่งเฉพาะอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยใช่ไหมครับการที่เราจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยนินว่าคนมันมองที่คุณภาพแล้วก็ความสามารถรวมไปถึงหน้าตาด้วยในอันนี้คือความจริงที่ต้องยอมรับก็คือในความสามารถในคุณภาพอะไรเงี้ยคือถ้าคุณทำได้ดีและคุณทำได้ถึงจุดที่มันโอเคอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นแบบเพศไหนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายด้วยหรือว่า LGBTQAI+ ทุกๆกลุ่มทุกๆกลุ่ม gender เลยก็คือสามารถเน้นว่าทุกคนเปิดรับเปิดกว้างอยู่แล้วเพราะว่ายังไงเพลงหรือความสามารถมันเห็นกับเนื้อตาอยู่แล้วถ้าร้องเพลงเพราะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนคนก็ต้องพูดว่าเราร้องเพลงเพราะอยู่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราแค่ต้องภูมิใจแล้วก็เปิดมันออกมาเพราะว่าตอนเนี้ยโลกมันไปไกลมากแล้วจริง Right. So that was a great answer. So they said that definitely, and I also agree that there are definitely more spaces for like more LGBT groups. Like nowadays, like we came to the point where like it's not about gender anymore. It's about the quality, right? It's about the quality, it's about the visual, it's about your ability, your talents. All those things are things that will like people are looking for. Like if you sing well, they're gonna hear it. It's not about what gender you are. So yeah, and so anyone from any whatever spectrum of gender you are, like that's what you have to like bring out and be yourself. Yes. Yes, that is something that we preach here at LoveCast all the time as well. We're all members of the community in some way or the other, and we wholeheartedly agree that there is space for everyone. And if you've got the talent,
You deserve the opportunity to shine. จริงครับเพราะว่าของเราของ LoveCast เราก็แบบก็เราก็คือพูดจนปากเปียกปากแฉะกับเรื่องนี้มาเหมือนกันเพราะว่าเราก็มีบุคลากรของเราก็มีแบบหลายคนเนาะที่อยู่ในคอมมูนิตี้เป็นแบบว่าหลากหลายเพศ ซึ่งเราก็เห็นด้วยว่ามันอยู่ที่ talent จริงอะถ้าคุณมี talent คุณก็ควรจะมันก็ต้องมีพื้นที่แน่นอนนะให้คุณได้แบบได้รับโอกาสนั้นน่ะ ใช่ครับและนี่อยากฝากบอกด้วยว่าแบบคืออยากให้ LGBTQIA+ เนี่ยโฟกัสแบบบางคนนะคะหรือหลายคนอาจแบบเห็นผ่านตามาบ้างเนี่ยถ้าอยากจะให้ทุกคนยอมรับหรืออยากจะแบบมายืนอยู่จุดเนี้ยหรืออยากจะทำในสิ่งที่โลกมันอาจจะไม่ได้เปิดกว้าง 100% อย่างที่เรารู้กันอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ความสามารถเยอะๆอะไรเงี้ยอย่าทำแค่แบบครึ่งๆกลางๆหรือคิดว่าอย่างเงี้ยมันดีแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าแบบฉันมาขายความแปลกฉันเป็นแบบนี้คนต้องสนใจอะไรเงี้ยจะบอกเลยว่ามันไม่ได้ยั่งยืนหรือมันยิ่งจะไม่ทำให้เราเติบโตขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากให้โฟกัสที่ความสามารถเยอะๆถ้าเราแบบหาตัวเองเจอแล้วก็มีความสามารถมีสกิลที่มันถึงยังไงคนก็แบบจะเปิดรับเราแน่นอนอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าจะขายแค่เพศอย่างเดียวว่าฉันเป็นเพศแปลกทุกวันนี้โลกมันกำลังฮิต LGBTQIA+ แต่ฉันก็เลยอยากจะเปิดตัวออกมาอย่างเงี้ยอันนี้คืออาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรอะไรเงี้ยครับ จริงค่ะจริง so like one of the thing that Ninja like to leave quite a long message okay but like okay she said that nowadays like you should focus on your talents like we all know that nowadays like people are more accepted of LGBTQ but like you shouldn't use that as your selling point it's not about your gender anymore it's about your talent your ability your skill find yourself find the skills and and then you come out to the world not just don't just use your gender as your selling point because you might not be successful anymore That's good advice. That's very good advice. เป็นคำแนะนำที่ดีค่ะ It's a cool หนูก็ต้องพัฒนาทุกวันเหมือนกันครับ She's also said she also has to improve herself every day. Yeah. So do we. We all do. We all do. We all need to continue to improve. yeah ค่ะทุกคนก็ต้องพยายามพัฒนาต่อไปค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกัน fighting โอ้ย fighting ภาษาอังกฤษ Fighting ภาษาอังกฤษ So, what do you feel is your biggest strength of being able to work together as a group? จุดเด่นน่าจะเป็นการแบ่งหน้าที่มั้งครับก็จะเป็นทั้งเรื่องนอกหลังเวทีเรื่องบนเวทีอะไรเงี้ยมันช่วยแบ่งเบาได้เยอะพอสมควรครับใช่ Okay, I think it's about like allocating tasks. Like each of them has their job, each of them has their duty that helps alleviate like in anything they do. So that's great. เพิ่มเติมนี่นะคะนี่ว่าน่าจะเป็นแบบว่ามันสามารถช่วยเพิ่มเติมในจุดต่างๆของแต่ละคนให้วงมันเดินไปข้างหน้าได้แบบเต็มคุณภาพอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแน่นอนว่าแบบคนเราถึงเรา4คนจะเก่งแบบจะมีสกิลในทุกๆด้านจริงๆแต่ว่ามันก็จะมีคนที่แบบว่าคนนี้ด้วยตั้งแต่เกิดมาหรือด้วยอินเนอร์หรือด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบร้องเพลงถนัดในการร้องเพลงมากกว่าแล้วคนนี้อาจจะถนัดในการแรปมากกว่าคนนี้ถนัดในการเต้นมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่แบบมันอยู่ด้วยกัน4คนมันก็จะสามารถปิดจุดด้อยกลบจุดเด่นอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบวงมันออกมากลมกล่อมที่สุดอะไรเงี้ยครับมันก็จะดีกว่าเป็นศิลปินคนเดียวเพราะยังไงคนเรามันก็แบบมันไม่มีทางที่จะ 100% ในทุกๆด้านอะไรเงี้ยครับ Right. จริงค่ะ So as what she added was that like it helps that each of them as each of them has their own tasks it helps to move the group forward because each of them has their distinct talents on their own from their birth or from whatever like so each of them can use what they do best to help make the groups more well-rounded let's use that word Fosong Yeah. how are you ไม่ Do you want to add anything? มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพวกสอง
เริ่มเติมไหม เมื่อกี้ก็ครบแล้วครับ all done That was all of them. Well done. On the other hand, what do you think is the most challenging part of working as a group? ก็เรื่องชาเลนจ์น่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่า คนหนึ่งคนแหละมันก็มีความคิดเป็นของตัวเองเลยอะครับ ด้วยการที่เรามี4คนไม่ใช่แค่4ด้วยทั้งทีมงานทั้งเราเองทั้งอะไรหลายๆอย่างมันชาเลนจ์ก็คือการที่เราจะทำให้มันเป็น1เนี่ยมันก็ยากอยู่แต่ว่าใช่ครับนั่นแหละชาเลนจ์ที่สุด Okay, but Mecca said that one of the challenge was their individuality, like, and not even just four of them, but also all the staff. Like the challenging part was like making all of them, like not just four of them, but all the staffs came together into one idea. Yeah. แล้วก็อย่างที่แมกกาพูดไปเลยคือแบบในด้านเนี่ยหรือแม้กระทั่งวกกลับไปอะไรคือแบบในด้านฝั่งของความสามารถอะไรเงี้ยที่บอกไปว่าแต่ละคนมันถนัดไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องแบบ manage ให้มันดีว่าใครถนัดตรงไหนใครถนัดตรงนี้หรือแบบทำไงให้มันออกมาได้กลมกล่อมที่สุดนั่นก็แบบเป็นปัญหาในด้านการทำงานข้างหน้าอะไรเงี้ยส่วนข้างหลังก็คือแน่นอนว่าเราแต่ละคนมันกูป่ะคือแบบหาคนร้องดีเต้นดีอะไรเงี้ยมันเขาเรียกอะไรมันมีอะไรกันล่ะหาคนร้องดีเล่นดีคือมันมีอยู่แล้วอะครับคือมันมีเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่จะหาคนที่มาอยู่ด้วยกันได้อันนั้นมากกว่าที่รู้สึกว่ามันลำบากแล้วมันยากอะไรเงี้ยเพราะมันต้องแบบมันต้องใช้เซนส์ด้วยส่วนหนึ่งล้วนๆเลยแล้วก็ใช้การอยู่ร่วมกันว่าแบบจะไปด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่านั่นแหละครับร้องเพลงร้องได้เต้นได้มันมีเต็มไปหมดแต่ว่าร้องได้เต้นได้แล้วยังอยู่ด้วยกันได้มันก็คือแบบมันต้องใช้เวลาหรือก็เป็นอุปสรรคประมาณนึงเลยครับ จริงครับ so Ninja added that other than that there's also like there's a in front of stage part and then there's a backstage part. So in front of stage, of course, like each of them are of different ingredients, and the challenging part in front of stage is making them become a group, blend their skills in. But there's also the challenging part backstage. So it's about like one of the things he said was that there's a plenty of people who can dance, who can sing, who can rap. Like there's a lot of talents out there, but the challenging part is that bringing those talents and live together and be together, that's a challenge. Which requires a lot of sense, a lot of effort, and a lot of adjusting, yourself into the groups. Yeah. Yes. Yeah, and then just making harmony from that. It's hard to be harmonized with each other. จริงค่ะการจะแบบว่าอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะเป็นแบบว่าอยู่ร่วมอย่างเขาเรียกว่าอะไรอย่างรื่นรมกับผู้อื่นเป็นเรื่องที่ยากใช่ค่ะ So we mentioned earlier, Ninja, that you are a fashion icon, but all of you have really unique fashion sense, I feel. So I'm wondering where it is you draw inspiration from for your fashion. For me, I don't have inspiration for that for the fashion side, but I just want to wear like the clothes big, the pants big, just like that, just for me. Just oversized in general. Yeah. Just everything is oversized. Look at my closet. I have a lot of oversized things. Yeah, just for me. ของมือล่ะครับ โฟกซองอะครับ โฟกซองไม่ค่อยมีอินสปิเรชันในการแต่งตัวเท่าไหร่จะแบบว่าแต่งตามความรู้สึกอะไรเงี้ยครับ แบบว่าใส่อันนี้แล้วสบายแล้วแต่สถานการณ์ว่า อันนี้ออกไปเจอผู้คนก็จะแต่งตัวดูดีอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากันอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ถ้าอยู่บ้านก็จะแบบว่าเอาที่สบายอะไรเงี้ยหรือออกไปตลาดก็จะที่สบายอะไรเงี้ยใช่ก็คือที่สบายเป็นเน้นนะสำคัญใช่ Okay, for folk song, he said that he didn't really have like any like particular inspiration. Like the main focus was just to be comfortable, right? Like just wear whatever you want to wear and just be comfortable. Love that. ของผมครับ ค่ะ ของผมครับจริงๆถ้ามี inspiration ผมมีคนหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครครับ คนนึงเหรอ
ทำไมอะ เขาเป็นคนญี่ปุ่นหมายความว่าเป็นคนญี่ปุ่นที่เขาชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยผมก็ไป follow เขาแล้วผมก็มันเท่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าปกติแล้วผมก็ใส่เสื้อบอลออกไปไหนได้หมดเหมือนกัน ใช่ Okay, so for Mecca, he has an inspiration. He has his muse, but he doesn't know who they are. But like, Oh. okay, he know that there are like a Japanese person that he followed on like his Oh, SNS, those kind of stuff. Like, right, that he took inspiration from. But other than that, he was more chill. Like, he can wear jersey out, in out everywhere. Like, yeah. ของนินจาราคา ก็ถ้าสำหรับนินแบบว่า แต่งตามแบบความรู้สึกแล้วก็แบบตามตัวเองล้วนๆเลยว่าความรู้สึกตอนนั้นแบบต้องการอะไรหรืออยากใส่อะไรอย่างเงี้ยครับมันบอกเป็นตายตัวไม่ได้เลยแบบต้องมันอยู่ที่ตัวเองแบบส่องกระจกแล้วอยากใส่แบบนี้อะไรเงี้ยบางวันก็แบบว่าโอ้ว้าวโป๊มาเลยหรือบางวันก็เป็นผู้หญิงมาเลยหรือบางวันก็แบบว่าแต่งแบบแมนมากอะไรเงี้ยจนบางคนก็งงอะไรเงี้ยก็คืออยู่ที่ความรู้สึกว่าเราอยากแต่งแบบไหนใส่แบบไหนแล้วเรารู้สึกว่ามั่นใจหรือเราอยากวันนี้เราอยากให้คนเห็นเรารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมีบางครั้งแบบแอบดูกระแสสังคมโลกเห็นปลายๆว่าแบบแต่ไม่ได้เอามานะครับคือแบบว่าช่วงนี้เขาฮิตแบบนี้กันช่วงนี้เขาฮิตแบบนี้กันอะไรก็เก็บไว้ในใจแต่ว่าจะใส่ไม่ใส่ก็อีกเรื่องนึงแต่ก็สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเองอยู่ดีว่าอยากจะใส่อะไรในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับ Okay. So for Ninja, he said that like okay, most of it is also depends on what she's feeling for the day. Like okay, maybe she look at herself in the mirror and like okay, maybe I'm feeling this like this day, or maybe the next day like oh maybe we should go nude or something, right? but sure. but it's not all her feeling though. Like she also like look at the trend and stuff and see like oh okay people are wearing this now, so like she keep it in the back of her mind and then like let her feeling decide. I wish I had that Yeah. talent. I cannot just look at my clothes or go shopping and look at something and be like, "Oh yeah, this will work. This will look good." Nah. That's not me. I live in jeans and a t-shirt or I live in an outfit that is like sold to me as an outfit. Yeah, it's คือ hard. คุณเฮเธอร์ก็คือไม่สามารถแบบว่าไม่มีเซนส์ในการ mix and match เลยก็คืออุ้ยอันนี้จะเข้ากับอันนี้ไม่ได้ต้องแบบมาเป็นชุดมาเป็นแบบมาเป็นเซตมาเลยหรือว่าแบบว่าไม่งั้นก็ You แบบว่า should try. You กาง should เกง try. โง่ๆอะไร Oh, เงี้ย you'll have to give me some tips because You I can do suck. No. แค่มัน ต้องแนะนำเขานะต้องแนะน แต่แค่ใส่แล้วมั่นใจยังไงก็ได้ค่ะ Yeah.ำ yeah just if you wear it and you're comfortable then it's fine. Yeah. Yeah, fair. I do like to go for comfort, so I'll keep going for comfort. ใช่ค่ะเขาก็ชอบใส่อะไรที่มันสบายๆเหมือนกันokay next question. Okay, so in the past, I know that you did a special video singing your debut single "Why Are You" in different languages. Like you did Spanish, Portuguese, and Korean, and you also released your song "Roller Coaster" in Spanish. So, what was it like having to learn or memorize Spanish to record the song? ก็จริงๆเราหลังจากเราปล่อยเพลงเราก็รู้ว่ามีกระแสแบบฝั่งละตินอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการเข้าคอร์สเรียนอะไรเงี้ยก่อนแล้วก็แล้วตอนเราอัดเราก็มีครูครับมาคุมอีกทีนึง อืม ใช่ อุ้ยแล้วตอนเรียนยากไหมขอถามเพิ่มเติม ก่อนโอ้ก็เรื่องความยากก็ยากมากๆเลยครับ เพราะว่ามันแบบการออกเสียงสมมติเพลงมันสูงแบบโน้ตเพลงมันสูงเราต้องออกเสียงที่มันแบบเป็นคำปิดอะไรเงี้ยใช่ใช้เวลาอัดนานมากแต่เราก็เต็มที่เพื่อแฟนๆฟัง All right, so Mecca said that they noticed that there are like trends, there are like let's say traction from like the Latin side of things. So that's when they began to took courses in Spanish before recording and during the record session they will also have like the Spanish coach to help them throughout the song. The process of learning was quite difficult. Like there are some parts that like quite high notes and you have to get the pronunciation right and stuff, but like they did their best to the fans. แล้วก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง
ฝั่งละตินอเมริกาแล้วก็อยากฝากคอนเสิร์ตของเราด้วยนะครับ ที่บราซิลครับวันที่ก็คือหมายถึงว่าเราอ่ะพูดลองไปหลายภาษาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็คือเนี่ยแล้วนี้เราจะไปบราซิลอีกก็เลยคิดว่าเราจะต้องแบบฝึกภาษาโปรตุเกสเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งภาษาที่เรากำลังจะไปฝึกกันแล้วก็จะไปที่บราซิลกันอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Okay, in lieu, a little segue, in lieu of singing in international languages, like they will have an upcoming concert in Brazil again. Yay! Oh, that's so exciting. And it's also an opportunity for them to learn more of the Portuguese. Okay, เมื่อไหร่คะถามได้ไหม when? September ครับวัน 7 September ใช่ครับ Wow, 7 September. Sao Paulo. Ooh, that's so exciting. Yeah, me too. We are excited. So we know that we're kind of running out of time here, so we're going to move on to some fast fan questions. We usually talk to people who are acting in series on this podcast. So we were wondering, if you were to be cast in an acting project, what kind of roles would you like to play? เป็นบทอะไร อ๋อ It's quite hard question นะ ถ้าแบบเล่นนักแสดง อะไรก็ได้อะไรก็ได้ อยากเล่นบทอะไร พวกมี พูดดิ นั่นนะโฟกอยากเล่นไอ้แนวแบบคู่หูคู่แสบฟิลนั้นกวนกัน Okay, Folk Song said that he wanted to play the role of like a quick mischievous person, a mischievous guy who would like shake things up, shake the situation up, those kind of roles. ค่ะคนอื่นล่ะคะ Like a joker or like a bad guy? เป็นแบบ bad guy หรือว่าเป็นแบบ เป็นตัวร้ายเลยหรือเปล่าหรือเป็นแบบตัวตลกเลย quite bad ยากุซ่า โอ้โห mafia มันแสบตรงไหนวะไม่กวนกันแล้วนะ เอ้าคือการ์ตูนฮา โอเคของผมนะครับของแมงก้าผมอยากเล่นเป็นบทตัวร้ายครับแบบตัวร้ายที่แบบสุดๆร้ายสุดๆ feel like Thanos wanna be Thanos เหรอ ใช่ มันม่วง แบบเท่ๆแต่ว่าเป็นเท่ๆนะ โอเค Feel that So- power. โลกิ Yeah, Mecca was like, okay, he want to play a villain, like a really bad villain, like Thanos, but also like with a cool vibe, like going on. Mm-hmm. มีพลังเยอะๆครับ Special Effect Thanos ไม่มี พี่หรือผมก่อน ก็ได้ ถ้าเป็นผมอยากเล่นเป็นแค่นักแสดงที่เดินออฟซีนอันเดียวครับ ไม่ได้อยากเป็นเมนไม่อยากเป็นอะไรอยากเดินผ่านเฉยๆครับ Okay, for Josh, Kinda he like- just want to be that extra guy who just walk past the camera, like be off scene, and that's it. Just get paid to walk across the screen and go, and you're done Yeah, for the yeah, but- day. yeah that's right ทำบ้านต่อ Yeah. Mhm. พี่ No นินจา lines. พี่นินจา นินอยากเล่นเท่าความจริงเลยนินอยากเล่นบทที่มันแบบตรงข้ามกับชีวิตจริงตัวเองมากๆอะไรเงี้ยคาแรคเตอร์ให้มันตรงข้ามไปเลยเพราะว่าตลอดการเป็นศิลปินมาคือแบบว่าตัวตนชัดเจนมากใครเห็นก็แบบว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยคืออยู่ไปแล้วก็เป็นตัวเองมากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากอีกโลกนึงก็คือเหมือนไปแสดงมันก็เหมือนอยู่ในอีกโลกนึงก็เลยอยากลองไม่เป็นตัวเองดูอยากเป็นแบบอะไรที่มันตรงข้ามมากๆอะไรเงี้ย Ninja said that she want to play a role that is a total opposite of what she is. Like it's a fictional world anyway, so let's just go with it, right? แล้วตรงข้ามนี่คือเป็นไปในทางทิศทางไหน Like which direction is อาจ the จะ opposite? เป็นคนที่เรียบร้อยมากๆอาจจะเป็นแบบว่าเป็นคนนิ่งๆก็ได้ครับเป็นบทคนที่แบบนิ่งๆเรียบร้อยไม่เอาดีกว่าไม่อยากเล่นเป็นนักฆ่าเรียบร้อยก็ได้ Okay. เป็นคนเย็นชา
Okay. So Ninja said that, okay, the opposite in this case is more like, could be something like someone who's reserved, maybe goody two shoe, but no, he said scratch that. Like, okay, maybe let's do something else, like an assassin of some kind who's kind of like reserved and aloof and like cold, calculating. Oh. Ooh. I like that. ได้เฮเตอร์คือไปแล้วนะจิ้นแล้วนะ Mm-hmm. It reminds me of the femme fatale archetype. เป็นแบบ Yeah. เป็นแบบเหมือนเคนเคล่าบอกว่านึกถึงแบบบทแบบว่าเป็นนางร้ายแบบอันตรายแบบอารมณ์แบบนางนาตาชาอะไรอย่างเงี้ย ชาโรแมนติก Yeah. Scarlet Witch เป็น Scarlet Witch Scarlet Witch okay Black Widow. Oh yeah. Yeah, I can see that. okay พอ Would you guys ever be interested in singing the OST for a series? Yes, of course. for sure if they give us the money That's the right answer. You're so real for Sure. that. You're Why so not? real for that. yeah เป็น Why คำตอบ not? ที่ถู Why ก not? ต้องค่ะ yeah right right แกล้งหน่อยแกล้งตอบหน่อยว่าเป็นแนวไหนดีเป็นแนว what genre should it be อ๋อเนี่ย Mm. ใครทีละคนเหรอ ทีละคนเหรอคะ มาเอาแบบขำๆมาคิดขำๆไม่ต้องทีละคนก็ได้ เขา นินอยากร้องเพลงอกหักค่ะเพลงแบบเศร้าๆบัลลาดเศร้าๆอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าหนังเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าอยากร้องเพลงเศร้าๆอะถ้าแบบอยากร้องประกอบละคร okay Ninja said that she wants some heartbreak song like a really sad song like she don't know what kind of like show it is but like that's a song she wanna do จินตนาการภาพเนาะเป็นนักฆ่าเป็นบทนักฆ่าสาวแต่ว่าเป็นเพลงเศร้า ของผมอยากทำเพลงเด็กครับ okay hit song Baby Shark Baby อะไร Shark Baby Shark Baby Shark okay Mecca said kid song ซิงโกยเดอ Oh, that's cute though. okay พวกอยากแบบแนวเพลงแนวล็อกอะแบบ rock ล็อก and แบบ roll ญี่ปุ่นอะเห็นปะ good นี่ ใช่ไหมกีตาร์ชัดอะนั่น rock ล็อก okay folk song said J Rock Oh yeah. Oh, I would do the hip hop too yeah. for me Mm. if they gave I us like that. Yeah. It kind of sounded like I was offering you an OST myself, but I don't have any money or a series, so I'm sorry that's off the table. ที่ถามเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนว่า เอ้ยเรามีตังค์จ้างให้แบบว่า จ้างให้ร้องหรือเปล่าแต่ว่าไม่มีนะคะดังนั้นขอโทษด้วย never mind we do it for you for free นะ my company I don't Oh, know okay. Oh. I'd say we'll hold you to that, but I don't think your managers will let us hold you to that. but us for me free for you ก็ but คือ my label I don't know label I don't know yeah But for the company, it's not free. Okay, so I wanted to just wrap up by asking you guys one last question. We know you've accomplished so much since you debuted in 2021. Like, you guys were invited to the Thai embassy in Mexico, just to name one of the many things you've done. So what is next for Mix? Like, what are you hoping to accomplish the rest of this year and in the future? จริงๆเอาที่มันเห็นตอนนี้เลยเราเป็นความสำเร็จที่เราตั้งเป้าไว้ก็คืออย่างที่บอกไปคือเรากำลังจะได้ไปโชว์ที่ประเทศบราซิลใช่ครับซึ่งตั้งแต่เราเดบิวต์มา2021ที่บอกไปบราซิลคือเป็นประเทศแรกๆเลยหรือเป็นประเทศใหญ่เลยที่เรามีแฟนคลับเยอะมากๆในประเทศนั้นแล้วเราก็อยากไปตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วแต่ว่าด้วยโอกาสหรืออะไรสักอย่างมันก็ไม่มาถึงเราสักทีแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ไปแบบประเทศบราซิลซึ่งก็เป็นอีกเป้านึงที่คิดว่าปีนี้เป็นสิ่งที่มันสามารถทำได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็
จริงๆเราก็อยากออกเพลงออกผลงานกันให้แบบเยอะมากขึ้นกว่านี้ปีนี้ก็อยากมีเพลงเยอะๆให้ทุกคนได้ฟังได้เห็นเราโฟมิกในแบบหลายๆสไตล์หรือว่าได้เห็นในแบบที่เปลี่ยนไปหรือแบบที่ทุกคนคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้เป็นที่รู้จักมากกว่านี้แล้วก็อยากไปโชว์ความสามารถพรีเซนต์ความเป็นเราให้ทั้งโลกได้เห็นภายในแบบปี2 ปีนี้หรือภายในปีนี้อะไรเงี้ยก็อยากให้มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆกว่านี้อะไรเงี้ยครับถ้าเป็นเป้าที่ตั้งไว้ Okay. Okay. So Ninja said that let's focus on some more realistic accomplishment in the future, which is their next concert in Brazil. Ooh. Okay. For Phomix, like Brazil was like kind of like a second home, right? For them, like they have a lot of fans there and they miss Brazil so much. Like they wanted to go, but there's not like even the last few years they wanted to go there, but the stars never aligned. But now they got the opportunity, and the more like in the future kind of accomplishment that they're goals that they're setting was more like maybe go global, like spread more of what Phomix is to the world, and release a bunch of singles, a bunch of songs. So that's the type of accomplishment they're setting for this year. แล้วก็หวังว่าจะได้ไปเจอแฟนๆจากหลายๆประเทศอะไรเงี้ยมากกว่านี้ครับซึ่งตอนนี้ก็มีอาจจะมีมากกว่าบราซิลแต่ว่าเดี๋ยวยังบอกไม่ได้แต่ว่ายังไงก็ฝากรอติดตามด้วยแล้วก็หวังว่าเราอาจจะได้เจอกันนะคะ Okay. And what's more, like not only Brazil, like they will also wish to meet with all the Unix, with all the fan clubs from all over the world. Like, okay, a little bit might be a sneak peek. Like there might not be just Brazil, but that's up to debate right now. So stay tuned, guys. Okay. That's exciting. That's so exciting. You'll have to add Sydney there somewhere. Right. Yeah อย่าลืมซิดนีย์นะคะคุณเฮเตอร์บอก For sure. when I go Sydney you come to join with us Yeah, I'll show you around. I'll be your tour guide. yeah Well, that is really exciting. I will definitely be staying tuned, looking out on social media and all of that. Unfortunately, that is all the time that we have for today with Formix. I know I'm very sad, Heather. You're probably very sad too because we could have honestly talked for hours with you guys. It's been really fun. next time Next time. See you next time. Next time. Definitely. Okay, thank you guys. All right. Goodbye, Bye. Phomix. Thanks for me. thank you so much Thank you. This one no make me smile